Mwanchumo rigereria oyo korigekero kyo gavana se county Nyamira Walter Chanwa nigo abwate gotobo konyu bugesima kia machi go chia se school ya baiseke ya Nyasio gotoka se wodi ya Itivense mo bunge ya North Mugirange county ya Nyamira okonyobo bugesima nigo bono burachie kubwa budi bosini go bogocha kubwatekana ne school yo ko basege tuno igoro ande asige tarige ntobono kiagerera boro kiwa ko banega asia nkongo korigia machi kurware gento ko bakorera chinga kichabo cyo kwenekia Chiseme Mulikito Steven Nyarikie Mbunde namange Mubachori wo mwaka 2027 niga barai ao bagendere gotire amatimo bose wesegi biyokoriye kero kyobugabana se county ya Nyamira Dr. Walter Ngundi Chanwa nigo ritkoye igora habwato getegesima gose pohor gocha ase school ya baiske ya Nyasio Girls yigotoka ase wodi ya Itibo ase bunge ya North Mugirango ya Nyamira ayani gago chicha mnenchire ya moyo kirene okoboka ase amate asekeria kweranga school yuera ase tunugoro nigo yatware chinga kichingo nkegima asaboro kiwa utabera kasime asenjira yo korigia ngai bakonyora amache pia mimi nasikia week hiyo inaitwa public participation si ndio nimesema katika hii shule ya Nyasio ambayo Nyasio Girls ambayo tumekuja shule changa ambayo inaanza sasa tumezawadi wao kwa mradi binafsi wa kutengeneza kisima cha maji. Na hicho kisima maji itawasaidia kwa sababu hapa mlimani watoto hawatakuwa wanasafiri kwenda kutafuta maji kwenye chemichemi katika mito mbalimbali. Bago kwana kirekyo nigo chinyomba isate ichirense ya Banyakoni nigo kobo mochi atebire nchigotena Dr. Walter Ngundi Chanwa asomwa ko 2027 ndobade na mwamu Mtoto wa changa yase ni nyama sitani tora Amerika wana Walter Chanwa akaroma yali tuliange doleja kwa taliwe au takonya wanto ba minto atu ango tiganga moto chega uliwela totigero ko ni wana bono takoma ne wanyali mo kwana kwa de one time wanyalibo ulidanganya sisi hakuna barabara hapa hakuna hata maji Internet momekie a declaration iga eni ekorokwa Bonyakoni declaration nage ekorokwa mara kwa nanyi wetake tomo shout mwenzi Bonyakoni ndirorera yonsi engi Bonyakoni inakimo batayaberi eterimo biamono omusike Walter ayekwa bikrusio wanyasaye n'abantu banyakoni yonale gate banyagaki mwale bwanja timo base kumainereria ansaba nyina intu toko iboro ntoibora bana baito tumutabori around year 2027 etotagete beautiful leadership mwaibule asengwana yoboraneri ya bwango Mosque Walter Chanwa nigekere kyagendere komocha county ya Nyamira sogotekirania magendero aho chichiro tumobwati street lighting tumobwati saa 12 unayaba umuntu ajagira gutama guchimwaye sengenjo arishikonya wale bawatira bimoita chipara tutobwati bigibige kare wocha naende nabikora gutora nchera. We don't want that abantu baita bange bachande kiresengenjo ya makosa makama kegai nonye Walter Chanwa agakurwa se bunge ya North Mugirango na boigomo bugabana Onyamiro Musikamo Sinyaribo abare kobomo nigo atebire ngao mugabana urabi strike ni magendero na ibo bantu bake bakonya kwa Monyamaiga ngachikulechi ngabono maite ngabantu baito ba North Mugirango ngabono Munyaribo bago chakwa Yaliboni nkia wakorere mugo chako ndero wetu gatowe kwanya na ende bono byo chikokonya to chikonya wanatuagambire miaka 17 nalbayo ege dokende omwaka wa bero office kurwe miaka 2013 nalbayo aine rena monyora ari konge bali mwa rikonge ngamotebyo chonge kura maro chana kandete ya debete mujura boli oba MCA orangere mwalimu yi basi ade osomia nasa nigekere kyasabire aba North Mugirango na boigo Nyamira kobomo basire eganga yaye yo kuri yobugabana ase county ya Nyamira ekero ko ira ngombe yaye chiro sengenjo tobade chiombe twense na ndo biye chiro nere konge yechombe wanyore ngombe yawo ndeta yo kobori digo likolenchera kogenda na kyoko iwa
aya ekagwa utaguriri gorigo koni ora ng'ombe iyo Stephen Nyarikimude, Ensoko TV, Nyasio, North Mogrango, County ya Nyamira.